Jotono kakaham tei borom yaparo ang Swami Debbarma ang belaino khatong thokjak tei khobo khatongjak tamni himale phainai December dalni 28, 29 tei 30 o sal rogo khumulungo Tripura o belai kheno botor khe puila kokborok Gospel Music Festival 2025 angnani thangui tongo. Tripura o omono puila omo haike songjagai tongo. Tripura ni joto Christian organization tei denomination ro yak ba yak romlai palkhe kaito ni hani bagai o yaprino selaikha. Tumungno khoroksa kaito no lobnani hamjangnai ngui tongkhe torok jotono podkhoro o pandao phai kaito ni wanama singsa samuni sati nani bagai jeng palkhe loblainai tei sibo sine layana. Tebo sinani ebakhe Sengnani musungui tongkhe tolao rejak mobile number tongo abo ajagao narok call ebakhe WhatsApp khlai khoroi.